Trade Invest organiza workshop hodi diskute kona-ba integrasaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu no ASEAN. Ajénsia Trade Invest Timor-Leste ho parseiru dezenvolvimentu International Trade Center organiza workshop ho entidade relevante no liña ministeriál sira durante loron tolu ho objetivu atu dezenvolve no analiza lakuna sira no mós kona-ba prontidaun Timor-Leste nian atu adere ba kuadru fasilitasaun investimentu ASEAN no akordu fasilitasaun investimentu ba dezenvolvimentu Organizasaun Mundiál Komérsiu. Diretór Relasaun Esterna no Marketing Trade Invest Timor-Leste informa, workshop ne'e atu fahe informasaun kona-ba entidade relevante no liña ministeriál sira, nune'e bele iha koñesimentu kona-ba akordu investimentu husi OMK no ASEAN nian. I agora daudaun ne'e hanesan ita halo be workshop kona-ba atu halo autoavaliasaun ida ne'ebé mak hetan apoiu husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu, naran ITC, ne'ebé mak hetan finansia husi Uniaun Europeia. Hodi be lori peritu ida, profesór be Kalamita, ne'ebé mai husi Singapura, atu halo be ita-nia avaliasaun ba prontidaun be Timor-Leste nian, hodi atu asina ka atu sai parte husi akordu investimentu iha OMK no ASEAN nian. Tanba ne'e mak ohin loron ita bolu be la'ós be Trade Invest rasik, mas hanesan ne'e Trade Invest servisu hamutuk ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu, hamutuk mós ho be Ministériu Negósius Estranjeirus, konvida mós ministériu relevante sira, liñas ministeriais relevante sira, no mós ajénsia sira hotu, para mai bele asiste, para hetan koñesimentu, no mós bele mós fornese informasaun ne'ebé mak sira presiza. Konsentra ohin loron ne'e, ne'e konsentra de'it ba iha enkuadramentu investimentu balun ne'ebé mak sei hatuur iha kontestu ASEAN nian. I saida mak sira sei hatuur iha be kontestu ASEAN nian, mak sira adopta mós husi OMK nian. OMK nian mak bolu be akordu fasilitasaun dezenvolvimentu investimentu OMK nian. Jadi sira sei husi ASEAN sei adopta fali husi padraun OMK nian, i sira sei estabelese sira-nian rasik. I agora ita hanesan komu buat ne'e sei prosesu nia laran, ita mós seidauk sai parte ba buat rua ne'e. Mas agora hanesan ita fahe tiha koñesimentu, ita agora koleta dadus, informasaun sira husi liñas ministeriais sira. Kona-ba oinsá artigu-artigu ne'ebé maka iha laran ona, ita bele prenxe ka lae, ita-nia kontestu atuál ne'e oinsá. Lembra katak delegasaun Organizasaun Komérsiu Mundiál durante semana ida resin iha Timor-Leste, hodi haree Timor-Leste nia progresu ba kompromisu sira, hanesan prepara rekursu umanu no ekipamentu no estabelese lei sira, tuir padraun Organizasaun Mundiál, ne'ebé mak Timor-Leste presiza halo iha faze pós-adezaun durante tinan hitu nia laran. Simão Ximenes, Mário Ferreira, GMN.